Hai be rok pharing ke chungi video ni torok theke chungi ban silainai je video khaimani borok editing background je borok khlaimani abo bu jaga mistake ongkha bu jaga borok ni milia abono chung silainai pharing ke chung be silai rewa video dige thanglaisina no Hai be rok ge nai di noksini kopuli February ekdom sin kahama ekdom hit ongi tongmani ajaro tomaka noksingo sibo noksingo tongma chiba ke jani boni sakao nokarong nukjagoi si noka philigi tongka ge noksingo siba ke noka philing makaba ge tini video kle hit nong na hene khakayo ge nok video no nai tajak tongka ge subscribe khainari subscribe khaina ma chate share khaiya musugoi tongka ge share khairi dinin dolong na pharinga tum video dige te thanglai gerana Wow, is agang ke belaken hero ka suke ekdom hit ke khairi khana di chela chuki tongmane ajaro buri nahane rumane ajaga buri nahane rupra chalabon nahan mane ajagte buri nungmane aba ekdom ke hero ka scene ekdom pura perfect haisi ni ki chang mau se kolong tui thai fayo Asuke ni hit ekdom khana tok nai di maising ni kachang mawa si kolom ti thai phai ge busuk ji khana tok khana di gan bo ekdom hit abo borong ni je horo khaimani hortong tutui abo beleke no chaso kate hit mane ke go thogoi tongo tung play fayo hake borok kuni a jaga hortong lai tutui te borok maising ni kachang mawa si kolom ti phai hene nai sawo ge beleke no hit abo ge phare borok hortong lai tongman si tebo bujak soi kana di hortong lai tongman si tebo nok bisingo sogija Nengani ganau toke Nengani ganau toke Bela kena kana to gan ekdom hit nai di boro hor tong tong manchi direct bed sok bajang nok bisingo nok burinyo saka bo buri boni ganar tong khangke bo ekdom happy khushi hinai mane ke sama no kata gan baike direct saka gaban poren ke tomaka farina lenai gani tung play fire Hege nugu no makana bora kuni ekdom khushi tai happy bora kuni ni live ekdom ke bindas ta ko tamajaniya shaimaya Wah ekdom hit ke rir khasi hakane je gan bai je bo acting khainai je phaimani abo ekdom step na busu ke hit ke mili tong khana di gan rusa ka bo direct phaipe kangle ekdom hit tai background bo ekdom ke hit ke khalka editing je gorom ke kalka ekdom mane perfect ong kahisi ei jaga ke beleken di ei jaga sin kaise ekdom hit ong thaka ei jaga bo nai di nok bisingo tongman chi ekdom ground poriskar jaga wa talangi thangi rikha kaise scenery haima jabra wa ge ekdom hit ekdom poriskar ke nukjai tong ekdom hit pharike te chungbus kango nai lene busuk dorate hit ong nai Beleke nangi jaga nai thok jaka nai di borok kuni aro busaroi background busuk poriskar ke hit ke edit khaika a jaga beleke no nai thoka video onek no jaga nai thok phunu jaka nai di buri khare phaima je kaisa pathor bulong tai tui phaijak a jaga sogiri rikha onek ke ei jaga nai thok phunu jaka tai ekdom hit no khai video je boni himani style je editing khaimani je bite kaman style ekdom ke no hi rong sa kai jaga ke borok to maisingo kolom jagai tong hediba kolom jangman bagani borok tuya thangene kurima tukui kha ika tukui mani nukhna norok to borok bahike tukui tongkha borok maisingo si kolom jakha ke nai di asuke kolom jakha borok kolke borok tuya rokoi ma tongkha asuke kolom jakha direct sagos tui phrangi ma ton chiru direct tui lama ke rokoi nai borok kolom jagani tui tuku painai noga thanglaika a noga thanglai pura nai di duron busuk thas ke jakha duron bai changmani ekdom camera man hit khaine chagre kha ekdom kusuk tike changmani kolom tui thai fayo like tai comment khai di video no bahai nang jaka